ka vastaja tõmbad ikka terve teine. Jaa, jaa, ma siin lakas. Sa olid arvasti vasta juba paasta. Hästi jaa, jaa. See lauge kurv. Kombinaat. See kurv tead. Jaa, siis see kurv. Jalg vastu ja. Samu kui teisele poole. Juora. Isegi ei ole õli. Õli või kui kolm. Kiirele. Siia ette nurkud on see lõpus. Varras on meitel. Akust on meil rohkem välja. Saad. Punnis. Jaa, punn on siin samas. Punn on siin samas. Siin on rohkem ära. Värre on. Tehnika poole pealt. Tehnika poole pealt on isegi raskem sõita kui rooliga. Ilmar räägib, et 3 tundi pole. Hea, vee. Ei ole kaasa. Arstul on maha panna, kui palju järjest teha võistlikult. No Anneli, kas lähme ka järgmine kord sõitma või? Maa inimesed liidavad arva puru ka.